Ayrıca söz bermey isteydim bizim babamıznıñ doğmuş tatasına Aliye hanım azı öz adından ve elbette Karaçöl ailesinden bu qorantanıñ adından sözni toy saiplerimiz hayırlamaya. Mümkün olsa, Aliye hanım, sizden başlayıqmı? Buyurıñız, sizge söz. Belki de alğışlar kerek? Begüm sesice, mına böyle, böyle alğışlar. Sağ oluñız. Sizge söz. Selâm aleyküm, sayğılı musafirler, qardaşlarımız, hoş keldiñiz, sayğılı bizim köy sakinlerimiz. Böyle güzel toy aqşamına kelgende menim aqlıma, bilesiñiz, ne keldi? Biz, şimdi bizim babamız endi, bilesiñiz, 71-nci seneleri Qırıma kelgenlerden, yani birincilerden, Qırıma qaytqan birincilerden ediler ve biz bizim halqımıznı, qırımtatarlarnı pek bekley edik. Niayet, bu da oldı. Bizim halqımız aman-aman episi Qırımğa qayttı. Evlerni qurdılar, qorantaları oldı, em de çoq balalı. Nümüne olaraq, menim kaderimniñ qorantası, em de çoq balalı qorantalar olmaya tırışamız biz. Amma bir şeyimiz eksik bizim. Neyimiz eksik, bilesiñiz? Biz ana tilimizden bizim evlâtlarımıznı marum qaldırdıq. Biz ana tilimizde evde laf etmeyik. Amma bu qorantada tek ana tilinde laf eteler. Ve bunı bizge bizim ana-babamız ögretti. Bizim qorantada bu pek qattı mesele edi, tek ana tilinde laf etile edi ve başqa tillerni biz qarıştırmay edik. Ve biz da torunlarımız laf ete, demek ki, olar öz maqsadına eriştiler ve men bilesem, biz da işte olarnı quvandırdıq. Böyle güzel toy aqşamı isteyim can yürekten sizge, Memetçige qaviy sağlıq, baht, uzun bahtlı bir yol tileyim. Vatanperver bir oğlançıq olsun, öz milletine, Vatanına sadıq olıp, aqiqiy bir qırımtatar oğlançığı olsun. Ve bizden, bizim qorantamızdan biz sizge böyle bahşiş azırladıq. Buyurıñız. Arqam, sırtım, oña bağlı eñ aziz şeylerim. Men kiçkene güneşi taşlarğa Baba, yuttum, degende, ana dep, yüregimniñ közüni taşqa ala. Tuvğan anam qocaman kelip aça. O da Vatandır. Vatan, seniñ içün evlâdıñ, o ekinci aziz ana. Ana içün otğa tüşün, iç bir vaqıt yanmazsıñ. Vatan dep yardımğa kelseñ, dostsız, evsiz qalmazsıñ. Millet içün yolun olsa, zorluqlarnı yutarsıñ. Ana tiliñ bilgin olsa, sen aqiqiy qırımtatarsıñ. Remzi Burnaş, Ana tili. Er bir halqnıñ öz tili bar, Kerisinen sırdaşqan. Baldan tatlı o til oña, O bir vaqıt unutılmay. Menim tuvğan halqımnıñ da öz. tili bar yırlaşqan. Ve bir yıldız arasında bu til maña doğğun ay. Bu til meni beşigimde ayneninen östürgen. Yaşlığımdan yetikley o, tutup meni qolumdan. Bir eceni coymam onıñ. Bir arifin unutmam, Tuvğan halqım onen bahtlı, Ür ayatnıñ qoynunda. Sen olmasañ, Seytumer Emin. Sen olmasañ, aziz halqım, Kim qorçalar, şavle saçar yoluma? Sen olmasañ, bülbül qonmaz Qalem tutqan qoluma. Sen olmasañ, kim parçalar Yüregimniñ buzların? Sen olmasañ, üşürüm men, buzlarım. Sen olmasañ, yolda, izde Qaltırarım, sızlarım. Sen olmasañ, yerde qalmaz Ömür billâ ızlarım. Sen olmasañ, men ölgen soñ kim hatırlar neslimi? Sen olmasañ, ne ay doğar, ne tañ atar dünyada? Sen olmasañ, ne ana bar, ne baba bar, ne Vatan? Sen olmasañ, ne Yalta bar, ne deñiz bar, ne ada? Sen olmasañ, yañğıramaz yerde, kökte yırlarım. Sen olmasañ, yansın, batsın feleketli şu Qırım. Sen olmasañ, aziz halqım, kimge kerek bu dünya? Sen olmasañ, ey, güzelim, öksüzim men Qırımda. Maşallah, aferin. Teşekkür ailesine. Sesli alğışlar Hatice Şerfe. Maşallah Nazlı, maşallah. Maşallah, dostlar. Dülber Karaçöl ailesi. Azır olsañız, Aysar Haytarma! Sesli alqışlar, dostlar! Maşallah, Abdureşid maşallah. ağa.